pezie, Kepenuopfü pezie we. Kepenuopfü teiso kesa, teiso kezivi pie uko tsü di uko bu tsiedo rei la puo kerüsuo ki nu vor di keze di puo rüsuoliekevi puotei ha pie uko ketsü la Kepenuopfü pezie. Jisu Khrista u pete rha mu kelakeshüu za nu, tsiedo Niepuu rüsuotuo di ler bakelie pete, kitie kinunu uko ze di rüsuotuo kebamia rei, huomia u rüve cha nu morei mha ra kekrei huotuo di uko ze di kerüsuo nu kepekrotuo keba pete rei zelieya we. Uko Mission Month-u thie duba thelau te. Mu süla uko keze di Niepuu kerüsuo tsali kro puorei, mu mission tsali kro puorei keze di keli di Niepuu rüsuo nyü ba mu Niepuu kerüsuo nu uko haidi ngukecü rei, uko pfhe, uko vo rei, uko die rei, uko pfhephrako rei meyie we. Derei u melou, u nou kedopuo le di we Niepuu rüsuoya shi. U melou nu kedopuo se di we Niepuu mhodzü nu vor shi. Süsü rei meyie, mu Kepenuopfü süsü mehoya. Süla uko tsiedo, u peteu khashü, u kevitho khashü, sidi uko keze di, Niepuu kerüsuo nu keze di kepekro di, theja ngu phre tuo khe. Uko keze di tsali kro puo kelituo, mu tsali khu 137, teisü zi mhai vortatuo, isikecü tsaliu. Jisu rei mhai vortatuo, tei rei zi mhai vortatuo, puotei ba motatuo. Mu Jisu la vorta ro, morei tei zita ro, mhatho rei ba sa motaketuo. Mu süla uko bu kejü kreilie nukecü tsali, hauha uko keze di keli di Niepuu tshe mu Niepuu rüsuotuo khe. Tsali khu 137. Teisü zi mhai vortatuo, Jisu mhai vortatuo, puo kepeleko tsa phi, mia kesalie khe. Jisu dze pu si balie, mia bu puo siliecie. Teiso Niepuu pete hie, chü mota hiecie. Teisü zi mhai vortatuo, Jisu mhai vortatuo. Teiso ki mhachü zolie, süzüta mecie. Teiso ki mhachü zolie, süsie we chülie suo. Tei zi vorta chü sie we, mha puorei chü lho. Teisü zi mhai vortatuo, Jisu mhai vortatuo. Mhatho ja tsüthor ze ru, kecü krei zolie. Chüzo tha tei zi tsolie, khawa mvü biliecie. Jisu la vorketa sie, chü menuotatuo. Verse 3 va puo chü la shi. Teisü zi mhai vortatuo, Jisu mhai vortatuo. Mhatho ja tsüthor ze ru, kecü krei zolie. Chüzo tha tei zi tsolie, khawa mvü biliecie. Jisu la vorketa sie, chü menuotatuo. Tsali khu 377, hari, tsie kevau, tsie prukeshüko kira jüta kecü tsaliu keze di keli latuo. Tsaliu nguliro keze di sie tha di uko keze Niepuu keze kelipie Niepuu tsüte khe. A rütsie kevau, puo la tsie va tsü, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko cha ki tsüte me, mo süko ki ra puo tsüzhüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko tsü ki rütsüta, tsie pu kesüko ki ra puo tsüta. A rütsie kevau, puo la tsie va tsü, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsieko ketsietho rüguliete me, mo süko ki ra puo tsüzhüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko tsü ki rütsüta, tsie pu kesüko ki ra puo tsüta. A rütsie kevau, puo la tsie va tsü, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsieko zo huko donu tsüte me, mo süko ki ra puo tsüzhüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko tsü ki rütsüta, tsie pu kesüko ki ra puo tsüta. A rütsie kevau, puo la tsie va tsü, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsieko kijü kevi nu tsülie me, mo süko tsü ra puo tsüzhüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko ki rütsüta, tsie pu kesüko tsü ki rütsüta, tsie pu kesüko ki ra puo tsüta. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrietho, kemesatho, a Niepuu. No niepuko mho Niepuu we, no kediko mho Kediu we. Noe mesa, noe vi, n rübei rüsuo kezhüu zo. Hieko tsiedo n rüsuotuo di nu n phi ki vorya we. Hieko n ketse tsaliko kelipie n rüsuoya we. n za bu zapuzayieu chüliecie. No tsiedo puo teisozha kevi hau khapie uko tsü di, hieko bu la vor keze n rüsuo mu n zhapu chüliekevi chükeshü hau la n pezie we. Kekhrie Niepuu, hieko chazou ketuo ki, hieko nou donu le, hieko mhatho mhachü kekrei di chü di vor we. N khrie merü di n rüsuo ki nu n phi ki vorkelie kemhie, no n thuo hieko nou donu le pete kekhakerie se medo kemhie chüliecie. Di hieko bu tsiedo hieko nou khrütsipie n rüsuo mu n zhapu chü vocie. Thie hie kehou we thekhrü hauha se di nu, Mission Month di nu, thie n dieliekevi zhapu la hieko n dieko kepu, nunuko kepu keza vorzhie. Hako la n pezie we. Thie no hieko ketsekeshüu, hieko n pelekeleyawi nu phrakelie kemhie, hieko bu n dieliekevi zhapu hauha hieko kevitho khapie se n lietho chü mu n zhapu chü vocie. Di ruopfü keratuo kezhü süko pfhü kengupie n kedi nu sükelie chüliecie. Thie hie kehou bu nu rei mission mhatho hauha pie se kezhatho puo chü di, Niepuu, n zhapu chüzhüyakezhako la n pezie we. No japie mission board nu tsüphrü pete rei tsüshücie. Thie uko keze kenou rhei di, thie hie kehou ta ze di, Niepuu, n zhapu chükezhü hanu ha, no hieko mission lie hakoha rei chü kemeyashü, di hieko bu nu keze kerie di, n dieliekevi mhatho hanu ha keze kerie di mhachü vocie. Thie hieko n dieko nunu kepu keza di hie huoniehuo chie keba kemhie, no hieko mia puopuo kecü nu pushücie. Hieko chüliekevi kekrei phre ru, no hieko khruohishü di hieko bu nu, hieko kevitho-u chüliekevitho khapie se n zhapu chü vocie. Hieko tsiedo rei, Niepuu, n dieko se keza mu, Niepuu, n dieliekevi mhatho hau nu ha, nunuko kepu kecü sü chü votuo, no n thuo tsiedo pastor zo shie seshücie. No n thuo n kemesa ruopfü khapie puo khruohishücie. Pu kevo peteko n medo kemhie di pulie mu, hieko kerünyümia bu nu rei, Niepuu hieko nu khrüpie n tsü di n dieko rünyükelie chüliecie. A Niepuu tsiedo, Niepuu, Pastor Khalik rei puo zhapu chüshütuo kecü hanu ha, no n thuo puo khrie puo seliecie. Puo rhei kekrei di nu n zhapu chüshütuo ketha, n ketshe tsaliko nu hieko ta keba, tsaliko nu hieko ta keba, n die phrü se kezashüketuo, kecha nu hieko tashüketuo, süro Niepuu, tsiedo Niepuuko pie vor di nu n kerüsuo ki kerütsokeshü kemhie, hieko rüsuo hako bu nu n mhodzü lieliekeshü chücie. Hieko rüsuo, hieko mhatho peteko khapie n pele chü di, Jisu Khrista kelakelie za nu chashüya we. Amen. Surely children were made for the streets, and fathers were not made to leave. Surely this isn't how it should be. When your kingdom come. Surely nations were not made for war. Family bi, aro Surely life wasn't made to regret, and the lost were not made to forget. পাব নে নাপাব এইটো। চাৰ্জ থাকিলেতো অলপ দিব পাৰে তেনেকা। Jaise koile tu manu tu jaise, nai koise. Aru sob karne. Uko Mission Month, March khrü hauha se Mission Month se di kehou vorzhie mu tsiedo uko kehou Mission Month se di kehou ketuo kehou thelaute, Dioba thelaute. Mu tsiedo u nei rükrükecü puo liro uko donu Pastor Khalik zhapu tei se sütuo di vor ba. Puo dzeko pu petseshü mecie derei süla nu a pete pu lhote derei, kecütho nu puo introduction yopuo chüshünyü ba. Pastor Khalik liro tsie Naya Jivan Baptist Church nu puo pastor chü baya. Puo Nagaland nu vorlie zhü teicie 29 ki bate. Puo Naya Jivan Baptist Church nu pastor chükelie teicie 20 ta bata kecü süha pu ba. Puo kimia Promila puo ze vor ba tsiedo, süsie puo nuonuomia die ba, uko za liro Ujol, Sardhanjali, Daniel, mu Gloria. Pastor Khalik mu puo kikru, thehie chü di kekrei morei non-localsko donu kehira zhapu chü baya mu dieliekeviu se zhapu chükezhü nu evangelism mhatho nu, mission mhatho nu, u zha kevithomia chü di lietho chü bayakecü la, puo kelhou la Kepenuopfü thezie bayawe mu puo tsiedo zhapu tei se sütuo di vor ba mu tsie puo bu khor di puo tei selietuo. Pastor aikena ni time lo ba. Sobse poila Baba Ishwar Jehovah, taike thanks di ase. Aur ite secondly, ite UBC Church pastors hodai ami khan ke morom kori thaka, aur ite leaders khan, deacon board, aur mission board, aur kiman depart ase, moi sob ke Jisu Krista naam para Jai Masih aur besi thanks janai di ase. Ite ami aji apni khan usor te khara kora tu, moi besi ekta komjor manu, hoile bi ekta duita kotha moi life te kinika kori ke ahise, aur ketia ami mission te Ishwar kam koribo koi ke life tu dise. Dukh tu besi face kori thaka time te, itu amar UBC church members para leike, pastor para leike leaders khan, especially doctors khan, Doctor Keja sahab aur Doctor Sadhvi, Doctor Asa, kiman matlab je ite sob para ami family ami khan ke morom kori ke, madad kori ke apni khan para aji ami khan ke mission kam koribola dia tu, itu besi khushi aur thanks. Khali taka paisa para nohoi, hoile bi apni khan laga prayer support para hi ami ki para tak itu kam tu jai ase. Moi tu ekta Muslim manu ase, moi Muslim background para aha. Moi laga ghor tu UP te ase, Gazipur district te. Moi Sheikh tribe para aha manu ase. Aur moi pahila tu, Jisu kon ase, moi nojane. Jisu nojana homoi te, Jisu para itu moi life te besi chance dikhe berabola dise. Itu moi world te Ishwar para Ki khabo lage, ki lagabo lage, ki berabo lage, sob berabola dise. Moi paila foreign country te Saudi Arabia te moi thakise. Etu homoi te moi Muslim laga ekta bisi kottor manu, Muslim dhorom bisi bhal para, bacha para loike follow kora ekta manu thakise. Aur moi eneka kori ke Arab country te joa pichete bi moi Muslim laga niyam para every Friday te moi Makkah te bi moi jai. Aur moi Yanbu Al-Bahar te thaka time te Madina te bi moi jai. Eneka thaka time te Jisu to hosa aur jinda Khuda ase koike moi ekjon para hunise. Aur etu time te moi bi Jisu ke bisari ke, Jisu ke accept korise. Etu time te accept kora time te bi moi laga business bi besi dangor ahi ke moi kori thakise. Moi ketia Saudi Arab para ahi ke moi laga ghor te, moi laga family khan, etu aur najabi, moi to Kuwait jabola apply korise, aur visa to Germany karne paise. Hole bi moi laga family khan para to aur najabi. Apuni yate business koribi koi ke moi Shillong te business shuru kori ke. Ketia ami church bi start hoise, jabola etu time te moi bi moi laga life to Ishwar ke dibo koi ke ketia accept korise. Family khushi nopoa, family para moi ulai joa, aur ulai ke 1993 te ami life to ahi ke Ishwar karne hi dibo koi ke moi Nagaland te aise. Aur eneka ahi ke aji etu eneka condition te ase. Moi ketia 2001 pahunchise etu time te moi life te decision lise. Moi 7 years, 6, 7 years moi etu UBC bahar te bohi ke besi dukh kori ke thakise, vegetable sell kori ke choli thakise. Etu time te bi mission laga kotha tu moi laga mon te bishi ahise. Aur moi ekta small, ekta choto sa mission bi koribo koi ke korise etu time te. Pastor Reverend Deo, aji ami khan laga bich te Reverend Deo sahab nai. Hole bi tai moi ke ekta kotha koise. Aji para 25 years agote koise. Khali etu mission laga kam tu, Ishwar laga kam tu, etu vegetable sell kora nisina nohoi. Besi dukh ase. Besi dukh ase re. Etu karne etu mission kam tu, etu besi dukh ase. Eneka etu koha para ekbar para stop bi hoise. Eneka hoi ke ami kineka koribo koi ke 2001 te ami decision ami life te lise. Etu Moi eneka jiban jiyai thakile nohobo. Moi ji hoile bi Isor karne, Jisu karne khara koribo lagibo koi ke moi pratna kori ke moi Bible college te jaise. Etu time te moi Assamese Baptist Church, tai khan para bisi morom korise moi ke. Aur moi family, ete moi laga maiki, aur moi laga bacha charjon ase. Isor para moi laga maiki bi bisi ekta bhal moi laga life te, tai moi ke atma te bisi takot kori dibo para ekta maiki dise. Etu para ami tate jai ke 4 month course loi ke aha time te, ami ki koribo koha time te, ABCC laga gari 2001 December 26 te, ete matlab Assam Rifle camp usor te, etu ABCC laga gari para Bihar manu satjon atjon jokhom kori dise. Kunba duijon to tate morise. Eneka homoi te ami ketia Naga hospital te Isor laga kotha tai khan ke jai ke koise, tai khan laga family khan bi ahi ke thaka tu ami khan Jisu janibole ichha ase, hoile bi ami khan iman sal Nagaland te thakise, pani bikri kori ase, ami khan karne eku girja nai. Etu time te ami ahi ke ami khan kineka koribo koi ke pratna kori ke. Etu ami khan Pastor Reverend Kenny Levi Khate aur Doctor Sakhre Sahab aji dunia te nai. Kineka hobo koha time te UBC Deacon Board para etu faisla kori ke ji hoile bi ami khan etu non-Christian, Isor najana manu khan logote kam koribo koi ke ekta ji hoile bi choto ekta fellowship shuru koribo koile etu laga niche te Sunday school, choto ekta room para ekta choto puli gach ekta lagai dia nisina etu start ho jaise. Start kora piche te ami etu time te eku Bible experience bi iman nathaka tu eneka kori ke keneka etu gach puli lagaise, just ami pani dibola ami ke rakhia tu ami Isor logote pratna kori kori ke etu tate para etu dhire dhire gach dangor hua nisina Isor Jehovah para tai laga kam to shuru korise na. Etu moi khali pastor para kiba korise, etu eku moi to nai. Moi eku kora nohoi. Hoile bi etu UBC church para etu mission to kam to start koria tu. Etu para etu mission shuru kora tu moi just etu mission ke ekta help kori ke ekta pani hala nisina help kori kori ke aur UBC laga advice, deacon board, pastor laga advice loi ke kineka korile bhal hobo kori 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 ke aji mission tu Isor Jehovah para iman tak tu loi jai ase. Etu etia laga homoi te ami North India te kam shuru kora ase. Aur North India te besi manu etu Radhe Shyam dhorom mana manu ase. Radhe Shyam Krishna dhorom mana manu ase. Aur etu Radhe Shyam Krishna dhorom te ami first ketia jai ke etu jaga te ami preaching korisile, Baba Isor para tate pathaba time te, etu ekta night te open preaching kora time te ekta manu ahise. Etu RSS manu, Radhe Krishna dharma mana manu ase. RSS family. Hoile bi tai bi Isor ke bisara ekta manu ase. Tai laga naam to Purushottam. Tai Isor ke bisara ekta manu. Etu para tai ahi ke moi ke rati tu ketia program ses hua time te besi manu gathering kori ke tate 10-20 kilometer bhitor te bi Isor kam kora manu nai, church nai. Etu jaga te tai etu ahi ke ami ke log korise. Etu jaga te ami jabo para tu ekta mistri tate laga ete modu khai ke tai matlab je etu rati rati giri thaka high school colony te moi log pai ke Isor kotha koi ke aur Isor para tai ke convert hobola dia tu tai ketia Krista accept korise aur Krista accept kori ke tai kam korise. Etu time te ami keneka koribo koi ke ete para ami pastor, ete amar Reverend Richile sahab tai ke kotha share korise. Tai para etu ji hoile bi Dehradun Bible School te pathabo lage. Dehradun Bible School te tai ke pathai ke aur etu jaga, etu area tu tai laga area ase. Etu jaga te tai moi ke matia tu moi jai ke preaching kora time te etu RSS family, RSS manu tu aha tu moi laga baba ke Isor hosa kon ase bisaribo jaha jawa tu. Moi laga baba aji bhi wapas aha nai ho. Morom kori ke itu moi Jisu apni koha tu hosa Isor ase. Moi ke ek bar tu janibola dibi na. Koi ke matlab je, moi ke bhi apni koi dibi na, olop moi ke homoi dibi na koise. Etia rati bisi manu prayer karne khara hoi ke ase, moi homoi dibo na paribo. Hoile bhi apni kiman dur thake, ete para 4 kilometer dur moi laga ghor eneka eneka ase. Apni laga address dibi, aha kali moi apni laga ghor te thakibo. Ar tai address dei ke jaise, next din te gari hire kori ke moi logote tinjon amar team thaka to mission team tai khan ke lei ke ami tate jaise. Tate joa tu tai besi khushi pai ke ami khan ke welcome korise aur tai laga ghor te thakibola itu sob ready korise. Itu time te tai first koha tu moi besi sinner ase, moi laga pap besi dangor ase aur moi itu pap tu apni ke dekhabola mon ase sir, eneka koise. To apni laga pap to ki ase, moi apni ke lei jai ke dekhabo koise. To thik ase, ami bi sabola mon ase, eneka matlab je tai piche piche joa to. Kheti kheti te tai jai ke, tai laga fishery ekta dangor fish pala jaga to moi ke dekhaise. Itu fishery moi laga ase, aur moi itu fish to nokhai, moi mangso bi nokhai, hoile bi itu fish moi manu ke bikri kora, itu fish marai dia to, itu moi laga sob para dangor pap, moi laga sob para dangor sin to itu ase. Itu para ami ahi ke tai laga family sob bahai ke, tai laga ekta chokri MBBS kori thaka bi, itu khan sob thakise, sob bohi ke ami tai khan logote Bible para Isor kotha koise. Itu fish tu marai dia pap nohoi. Isor para banai dia itu manu karne use koribo karne banawa jinis ase koi ke sob kotha koha pichete tai moi Jisu accept koribo. Tai Jisu accept koribo koi ke tai pura family next din te tai khan itu tai laga fish pali thaka itu pani te tai khan ke baptize korise. Aur tai khan baptize pura family hoi ke. Aur tai basti manu khan ke bi ani ke aur convert hobola dise. Aur etia tai itu jaga te bisi tai laga manu sathi khan jama kori ke kam kori ase. Hoile bi problem dangor thaka tu itu Yogi laga, etia chief minister itu UP laga tai laga itu constituency ase. Tai para bisi itu torture to dia ase. Hoile bi tai khan etia worship koribola itu jaga nathaka, ghor nathaka, dukh besi pai ke thaka tu, moi besi boj para burden para Isor ke moi pratna kori di ase. Isor para itu jaga tu keneka koribo? Tai khan ke kali porsu ami phone para kotha kora tu, komti hole bi itu jaga tu 2 lakhs bhitor te tu hoi jabo, eneka koi ase. Itu mission tu ami khan tate khara koribola paribo. Itu para ami bi besi boj para pratna tu kori ase, Isor para itu jaga tu mission tu aur dangor hobola dibi. Tate 17 jon manu baptize ho jaise. Aur etia besi manu tai khan matlab je Isor logote ahibola ichha hoi ke ami ke mati ase aur moi etia UP te jaibola ase. Kintu ami ete Nya Zion Baptist Church, apni khan para shuru kori dia tu, itu Kohima te non-locals khan, itu moi laga brain te, moi laga heart te, itu thaka para ami pura itu colony colony te, itu ami fellowship to kori ke. Aur ami khan laga mission to itu Kohima te, para tok to matlab je ami khan keneka ani ke tai khan ke convert koribo. Aji logote apni khan laga prayer para itu mission to etia 406 jon to ete para baptize korise. 406 khan baptize kori ke aur etia matlab je mission bi age age bisi jaise. Etia Assam te, Karbi Anglong te, itu Karbi laga area te, etia ami khan jua December 12 te, Kalibheti aur Reka Pahar, duita jaga te church building banai ke, aur date 12 December te dedication hoi jaise. Dedication hoi ke tate machinery khan kam kori ke jai ase. Aur etia Misa town te bi Isor morom para kam tu tai kori ase, ara dora khan bi kori ase. Aur etia Odisha te, Kendrapara district te bi mission shuru hoise, tate bi paisa ami khan pohunchibo napara tu, ami khan etia bi mission tu besi growth koribo para nai. Etu karne mon besi dukh te thaki ase. Naya John Baptist Church, ete ami khan permanent believers nai. Permanent believers nathaka karne dukh besi pai. Ete ahibo, convert koribo, convert kori ke tai khan UP te jai, Bihar te jai, tai khan Assam te jai, tai khan laga jaga te kam shuru kore, kam shuru kora time te ami khan ke ahi ke mission tu khara koribi koi, aur ami khan financially weak besi ase. Aur etu financially weak thaka para ami matlab je besi mission tu age loi jabo la napara hoi ke iman take pahunchi ase. Etu karne aji apni khan ke moi request kora tu, apni khan mission karne apni khan laga heart, apni khan laga mon tu etia dibola time hoise. Romans chapter 13 verse 11 te koha tu, etia ami khan laga time ahi jaise, aru ami khan kiman deri koribo mission kam imane dukh hobo. Isaiah 60 te koha tu, etia laga time tu ami khan uthi ke, ami khan laga mission tu ami khan dangor koribola time hoise. Etu karne ami khan bisi mission te jor koribo lage. Church to kiman sundar hoile bi ami khan laga mission na thakile to ami khan church para ekko koribo la nai. Mission hi first ami khan laga hobo lage. Mission ami khan kam nokorile, ami khan dunia te ghor building kiman banale bi, sob etu dunia te thaki jabo la ase. Hoile bi ami khan laga mission to ek din heaven te jabo. Mission kam para hi ami khan to blessing pabo la ase. Apni khan bhaibo, etu khalik to Naya Jivan Church, etu ami khan start kori ke, ekko balance na thaki ke bi bahar te kam kore neki? Etu nohoi. Hoile bi ami etia aji ami ki jani etu jaga te khara kori ke kotha kora bi last bi hobo pare. Moi time besi noloi ke jaldi khatam kori dibo. Ami etia Naya Jivan Baptist Church to keneka offering ahe, keneka tithes ahe, ekjon bi government kam kora manu nai, daily wages, driver kam kora manu khane ase, ekta khali municipal laga driver etu hi ase, dusra ekjon bi government kam kora nai. Etu karne etia apni khan laga etu Naya Jivan Baptist Church laga mission te keneka etia ase, apni khan etu jana to besi darkar ase. Na, besi ete darkar ase, leaders khan hoile bi, pastor hoile bi, members khan hoile bi. Ete ami etu balance to ami ji hoile bi Naya Jivan to rakhi ke hi age to ami mission karne besi choku pani ulaba, hodai down prayer te thaka, down prayer te pratna kora para, Isor para Sunday school classroom, aru matlab office room, dining hall, sob manu khan para madad kori ke banai dia. Aur ki ki ghor bi etia darkar thaka to Isor para hi kori dise. Isor ke thanks. Apni khan para kiman banai ke aise, etia to Sunday school bacha khan bi 100 para bi besi hoi ke tai khan charta teacher para lead kori ase. Aur matlab je tate youth depart, women depart khan bi sob bhal para uthi ke jaise. Hoile bi moi youth, women, Sunday school depart moi ekko report nodibo. Hoile bi main church laga report to etia bank account general te 4,50,000 etu rakhi ke ase. Etu 4,50,000 church repairing kiba kibi hua time te chalabo koi ke etu ase. Aur Jubilee account te, Jubilee fund te 3,30,000 etu moi tate fix kori ke rakhi ase. Karan matlab je ami life to nothakile bi thaka manu to dukh napabo karne 3,30,000 fixed deposit ase. Aur 1 month te ami khan laga offering tithes khan sale to etu ami khan 60,000 something ahe mahina te. Aur salary to 1 month te machinery khan laga pay dia to 52,500 eneka ami khan expenditure jai. Especially tithes ami khan 35,000 monthly etu ahe. Etu karne Naya Jivan Church apni khan etu monastery tu ami khali nokori ke age ki kori jabo lage, etu balance rakhi ke, ami kori ke ase koi ke ami apni khan ke janaise, aur mission kam te besi sacrifice. Etia bi moi jokhom kori ke hath to upor uthabo napara. Shaitan logote hodai spiritual warfare, atma laga ladai te napohcha hoi jai, etu karne moi aur moi laga family karne bi apni khan pray koribi, moi laga maiki bi apni khan jani ase, apni khan para etu madad nakorile maiki bi etia to mati te hi mili ke thakibo. Hoile bi tai bi etu besi bemar kori ke, serious kori ke, etu Bethel Hospital, tate para Ishwar morom para bhal kori ke etia bi ami khan kam kori ase. Maiki bi 19 years something hoise women leader kora tu. Ami khan women leader 1 taka bi pay nodiye. Ami khan Sunday school charta teacher bi pay dia nai. Hoile bi aji kal para tai khan ke 800 kori ke ami khan pay diye. Ami khan paisa keneka hai besi economic para chalai ke ami khan kam kori ase koi ke etu apni ke janai ase. Moi mission karne sob jan ke aji apni khan sahab, mem sahab, ete amar brother sister kiman kam kora tu mission karne apni khan 1 taka, 2 taka hoile bi ami khan ete UBC church tu apni khan takot korile tu ami khan etu UBC church para aji North India te nohole aji whole India te ami khan laga missionary pathabola Ishwar para tai rasta ami khan karne khulai ke ase koi ke apni khan ke janai di ase. Ishwar apni khan ke sob ke bless koribi. Aur bi ami besi thai janaba tu apni khan laga prayer, apni khan laga financially support para hi aji moi parise. Moi 20 years kile parise, aji pastor ete ami khan laga ase. Hoile bi moi ketia bi pastor. Aji moi khabola komjor ase, paisa ami pay komti ase. Moi ke eneka koribi. Moi ketia bi moi board ke complain kora nai. Apni khan ki dise etu para ami khan ekdam etu bank balance bi nohoi. Hoile bi ami khan ekko digdar bi nai. Isor para tate para hi ami khan bacha khan khai ke aur tate para hi apni khan ki kori ase, ami khan kam kori ase. Ami khan laga life para ekko complain nai koi ke apni khan ke janai di ase. Ami kiba na pocha hole bi apni forgive koribo. Etu karne Isor ami najana agote moi ki khabo lage, ki lagabo lage, Isor bahar bahar jaga te bi, sob jaga te moi ke loi ja ke anise. Etia moi life ekko afsos nai, khali etu ase. Isor moi kiman din jiyai ase, ene moi laga life to jabola nodibi. Ene life jabola nodibi, etu karne moi kiman apni khan burden dise moi ke, moi etu theng para berai, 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 berai Kohima laga town te kiman jaga te sob berabola berai, berai ke kam korise aur aji bi kori ase. Etu karne besi aur bi apni khan ke thanks janai ke moi ete para rakhi dise. Pastor Kalip, zhapu süko rünyükeshü ki Kepenuopfü pezie we, u kehou thezie sekecü süsü rei pushü süko sü pete, Ukepenuopfü la nu uko süko sü chükelie zo, Ukepenuopfü bu zapu zayie thetse therhu pfükelieu chülie thenyü. Tsiedo uko kecha ca se süsü nu keze di kecha chükelie sü chülietuo. Puotei ketsa la uko pede se zo di kepu philhote. Derei thie Naya Jivan kehou hauha uko kehou kinunu share di puo thuo puo kehou puo chülie di uko tsie mia tsüphrümia 400 keze baketa uko süsü si ba. Mu süko donu mia kro puo Ukepenuopfü la nu uko evangelist lietho chü di uko bu nu puotou chü di mhachüzhü süko nu uko Pastor Kalip, süsie uko assistant pastor Lepzuk Insom, süsie uko evangelist Sisiro, Tes Thapa, Shambu, Rahib, Mathu, uko mu uko kikru süko la, mu uko tsüphrüko la, uko kecha chükecü süsü chütuo, uko khaki ha zo kemo, uko mission chü se, Assam nu vota, Odisha nu vota, UP nu vokecü süko sü chü ba, mu uko uthuo phi pethakelie rübei zo mo di, mission chü se, state kekrei nu rei vokecü hakoha la, Ukepenuopfü pezie we, uko mission hakoha bu, ta vikelie chülie mu, uko bu kenourhei di, uko mhatho hakoha ta volieketuo la, uko Naya Jivan kehou, Pastor Caleb mu puo kehou la, mu uko evangelist u nou ki vorkelie, theza sikelie, süko sü mu si tso mota rei uko la nu chakecü süsü chülietuo. Kenieu liro uko merhi nu ngushüte, Dimasa Mission Assam hanu ha uko evangelist ki, uko Reverend Simon bu nu evangelist at large chü di uko ze mhachü ba, süsie Dombau, Mailu Disau nu puo mhachü ba, Francis ro Hojai nu ba, süsie Joy Bose ro Maibang nu ba, Anna ro ND Rice nu ba, süsie Nilendro Thonsen ro Boragaon hanu ha ba, mu uko Dimasa hanu ha liethomeko miapuorei mhachü re ba mo, uko dze meho mu rünyü vokecü, miapuoe miapuo ki mhachü re kuokecü süsü ngushü mu thepfu mekrothoko uko kehou za nunu phi di Mailu nu kehouki puo chüshü mu hieko cü va phi di ketso zhü, kimhie kepelemia vorlie ba mo mo ga idi pukeshü, kepelemia vor zhü monyü kehouki hauha cha zhü mia hieko ngumetsükuote, ikecü süsü rei sishü. Francis-e uko Hojai nu, uko evangelist chü ba mu puo kiya chülie mu, puo kiya chükelie ki, puo zemia kro puo, puo kiya nu vo di puo hie shü ru, süko ra la vor zhü süko bu punishment süsü tsükeba süsü ngushü. Maibang nu kepelemiako kepekro di Kepenuopfü zhapu chülie ba ru, tsiedo ki government kitsa thezho kesa la par di warning pie puoko tsüwa di pekhre zo moro, thadzü kemhie di zhapu chülie suokeba süsü ngushü. Mu uko puorhi kekrei zhü nunu kemezhie ba, süla thie uko bu kemichie kethepe kere hako nunu, Ukepenuopfü kekhro geinu uko bu thepfu di parlieketuo la uko la chashücie. Dimasamiako kepelemia chükecü re ba mo, kepele chülie mu u ho pie, u rüna khieshüwa di uko süsü rei ze kese ba, derei süsü rei perhepfü di kepelemia chülie vorzhü we. Kekrei puo ro uko National Fellowship India, hauha la chatuo mu hanu ha uko evangelist puo Rupesh Kumar Naik ikecü puo bu Odisha nu uko la mhachü ba, puo ngu mo, puo ze rei kese mo, derei puo zhapu rünyükeshü ki, puo mhachü puo nei ba ikecü süsü rei siya, derei North India süsü uko pete rei si, puo lie nu, puo nei di mhachü ba i ba zo shierei, mha chü re phi bakecü süsü pele mo, süla mha kere uko evangelistko, uko mission leko, mha, thechü puo nu rei re phi di mhachü ba mo, süla thie uko kecha nu zo mo tuo ro, u tsü u phou se vo di uko khruohikelie puo mo. Süla thie kecha nunu uko khoyashü di, uko bu thepfu di, meti di, Ukepenuopfü le chü vokecü süsü shütuo, mu uko kecha ca se, hakoha se di uko cie, u pete, uko mezhie melokelie süsü chülietuo me. Kepenuopfü Jihova, no hieko ngumezhie di, puotei kevi pie hieko tsüshü, kijü puotei kere puo ze kesekezhü, sünu zo shierei, thepe nu shierei, no hieko bu tsie puotei kevi puo ngulie di, hieko bu tsie vor di, kepekro di, mission Niepuu week haha rei, thela haha rei tsokelie la n pezie we, hie Nagamia India nu keba, India we, kinu kepelemiako pechükecü, kekhotho kerü nu ba isi, hieko vor country sizhü puo nu, Niepuu lhou ba we derei, no hieko ngumezhieshü di, hieko bu re di the, n zhapu chü vorliekezhüko la n pezie we. A Niepuu hieko the, mission week haha ze di, hieko mission field le se nu kecha chüya we, hieko Niepuu Naya Jivan kehou la rei chaya, Pastor Khali bu nu, pastor chükezhü nu, no puo ngumezhie di puo khruohishü puo kecha rünyüshü, sidi uko bu nu cie sier di, tsüphrükrie die kezhie, Niepuu kepekrolie baketa süko sü sikeshü la n pezie we. A Niepuu uko, Niepuu haki ha keze di zhapu chükecü rübei zo monyü, uko Niepuu mission le, Assam nu shierei, UP nu shierei, Odisha nu shierei, Niepuu n le chü voketa, mission le chü voketa süko sü la n pezie we. Niepuu uko, Niepuu Misa nu shierei, Tekhuba nu shierei, Niepuu Odisha nu shierei, Niepuu UP nu shierei, hieko missionary kekreikreikecüko, a Niepuu a Jihova, n zhapu chü ba we, uko mhachü re ba mo, Niepuu uko mhanyi di mhachü ba mo, Niepuu meu kepese nu rei, kejü kezopfü nu zo shierei, u kevitho-u se di, n zhapu chükezhü la n pezie we, no uko khruohishücie, Pastor Khali shierei, voketa teiko nu rüzapfü di, Niepuu kemezhie ba ru, no kepelemiako kecha kelashü di, uko bu, puo bu sürholie di, la the vor di puo zhapu khakeshüko la n pezie, puo zhapuko mho gei, kerünyü pete mho gei, no ja sükelie shücie, a Niepuu a Jihova, puo zhapu la rei n pezie, puo sürho la rei n pezie, no japie puo kimia, tsü rei tsüshü, puo nuonuo mia deko rei tsüshü, puo khro lietho chükeba uko evangelistko tsüphrü pete rei tsüshücie, uko tsopfhü kekreikecü kekra pie hieko kezalie ba, hieko bu kirapuo, kisu puoe kirapuo kedipuo chülie vi ba shi, no sünu sü hieko khruohishü di, hieko bu keya pie Niepuu kesia tha vokelie chüliecie di, o Niepuu Jihova, Naya Jivan kehou ha rei pie n pele shüya we. A Niepuu hieko Dimasa mission la rei chaya, Dimasa nu hieko Reverend Simon bu nu hieko evangelist at large chü di, Niepuu hieko keze di zhapu chü ba, Nilendro mu puo kikru la rei chaya, Dombao mu puo kikru la rei chaya, Niepuu Francis mu puo kikru la rei chaya, Niepuu Ana, Joybo, Süsie, a Niepuu Indiraji nu kehou la rei chaya we. Niepuu Dimasa nu kepelemiako, n zhapu kechü nu, n kepelemia chükelie nu uko rü di n kepelemia chü ba mo, Niepuu Jihova miapuoe miapuo ki, Niepuu kemichie krako, sishierei uko kepele khawa mo di, Niepuu uko n zhapu chü vor thesolie we, vorketuo teiko nu shierei, kenei tei nu shierei, kere tei nu shierei, no uko khruohi di uko bu thepfu di n zhapu chücie, khawa mo bikecü kepele süsü pie uko tsüshücie. Niepuu hieko, Niepuu National Fellowship India, Rupesh Kumar Naik la rei chaya we, puo Niepuu Jihova n zhapu kechü nu puo nei di chü ba i derei, Niepuu puo rü phi di chü ba molie vi, no puo mu puo kikru khruohishü di, puo bu nu rei thepfu di n zhapu chü ba di, hieko bu nu rei khunhie puo mhodzü kengu mu puo lietho nu vo puo mission fieldko rei visit chüketuo rhü ba, mu süko nu shierei no puotei kevi hieko tsü di hieko bu vo kengu di keya pie di, Niepuu n zhapu chü voketuo no hieko khruohishücie. Mission field se hako ha pie n pele shü, n bu nu ngumezhie di, hieko kecha rünyü sü mu japie mission le se hako nu shücie di, Jisu hieko rhakelie za nu cha we. Amen. Ketho die phrüshüketuo, nko pastor die pushüketuo, lesson medzi di phrüshüketuo kerieu liro, Mhakechüko thuthe 1, khusokhu 8. Mhakechüko 1, khusokhu 8. Derei Kemesa Ruopfü nieko gei vorkelie ki nieko kekuo ngulietuo, sitse nieko Jerusalem nu, Judia pete mu Samaria nu, tsiu kijü vala ketso rei a zapumia chülietuo sita. Kekreiu la ro, Mhakechüko 16, Mhakechüko thuthe 16 khuso 6 nunu 10 ketso, puo tsü nu thukebau, Troa nu Paul ziemho kengu. Kemesa Ruopfü uko bu dieu pie Asia nu pu mvüketa la tuo Frijia mu Galatia tsa vo, sidi Misia kepetsu tsatie vorlie tse, uko Bithunia nu lekecü lesie derei Jisu Ruopfü uko bu sünu lemvüta. Süla uko Misia kijü pfüthe Troa nu vota. Süzü Paul ziemho geinu Makedonia mia puo puo kie bi di sie, Makedonia nu vor di hieko khruohishücie isiketha ngu. Paul ziemho sü ngu tse hieko Makedonia nu voketuo la dojülie. Ukepenuopfü hie bu dieliekeviu pupie uko pethashü nu kecü la, hie kiekeba lelieketa la, tsüketso. Kepenuopfü bu japie puo die phrükeshüko mho khashü japie pete tsüshü nu cü. Khrista za nu pete kelhou shüya we, uko ba chaza te süla, va puo sie thashütuo me. Sidi a kechau chüshütuo. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko bu tsiedo n rüsuoliekezha hako la n pezie. No hieko donu ba di, hieko rüchükeba süsü la kethezie pie n tsüya we. nie nuonuo morei huomia dzülu pfülie nyü ba liro Easter teiu nu nie theza khashülie vi, theza vor sede bate, mu theza khashülie di uko studio ba donu Bible studyko la kepu kepesi vokelie sikecü chülie di ho. Süla mhatho süko süla rei cha bacie, uko Passion Week teiu nu merei süko süla. Cieki, ciu va khrünu sede di uko sound sekecü mia puo bu vor di uko khruohikecü sikecü chü bate Sunday metsi. Sunday khise kehou shierei, süsieu Lighthouse laya, Lighthouse nu uko khruohikecü, süsie Powercom nu sound sekecü, uko themia puotou sekecü puo Chakhesang Baptist Church nu tsüphrü puo te, derei puo hauha puo hau chü di puo va kra tsüya, mu lhitho chüyakecü mia puo te. Dzüveto Lohe, puo kicieki thau nuo rei pa di puo mehoshü rei vio. Puo vorkelie la u nei we. So thank you so much for rendering your services to UBC during our Sunday services. We are very grateful to you. Thank you. Puo Out Loud Inc. ikecü company puo ze di mhachü baya mu puotei huo ci di uko khruohi voshütuo. Sound hako sekecü shierei puo panya rekecü la, kesimia tuo se moro, se tuolieko morei chülataya süla, nunu süsü se di thie puo bu uko khruohi, Sunday metsi uko khruohi vokecü chü ba ho. Ciu va thekhrü hau nu uko mha kekra kepu vorliete. Mission Month, mission thekhrü hauha teicie kepra chüyakecü süsü uko si ba. Mu mha kekrei puorei kepu ba mo uko. Mission nunu, mu mission dze rübei se vor di kepukecü, kepu zo vorzhie mu thie thelaute. Puoca kenei tei puo chülie bakecü, puoca kenei thekhrü puo chülie bakecü süsü pele bawe. Voketa Sunday seko nu uko puorhi kekreikecü nu Niepuu rüsuokelie, Niepuu die shierei, puo cha kekreikecü, mission zo derei puo cha kekreikecü nunu mha kepu vorkelie. Siro evangelistmia, missionarymiako bu vor di u dze pushü di, kimhie di lietho chüzhü shi süko sürei kepu vorkelie, sikecü chüliete. Mu uko haidi nu, Niepuu die ze chü di, puo ketsekeshü die uko bu tuo vo di, kijü nu seyie pete bu puo siedzemia chüliecie di puo ketsekeshü süsü. Nie kimhie di chüzhü shi, uko rei kimhie di chü morosuo shikecü süko sü kepu di uko huonuo chie lakelie sikecü chüliete. Mission mandate u kikecü puo shi. Kepenuopfü puo kehou bu, Khrista kehou, puoe kepelemia bu kikecü puo chünukecü süsü pushü shi, die khakeshü süsü kepulie. Uko cross cultural missions isi di, chazou vo di Niepuu zhapu chükecü, dieliekeviu se pa di kekreimia ki pukecü süsü rei kepukelie chülie. Voketau Sunday-u nu uko home mission, kitiekinu zhapu chükecü, siezanuo ki zhapu chükecü, uko süko sü rünyü pedi sekelie sikecü chülie. Pastor Sehu, Neilavuotuo mu Pastor Mezielie uko vor di puoteiko seshüte die. Tsiedo liro uko mission challenge u te. Mission la chiekecü süsü te. Mu hauha pu se mo shierei uko rünyü vorkelieko nunu mhaca puo nu morei mhaca puo nu uko chielieketa, morei uko chie pfü bakecü a süsü pele ba. Vor di hanu kehouki nunu kehoukeliemia shierei, morei kitiekinunu Niepuu rüsuokezhü, thekhrü hau nu bau shierei, keze Niepuu rüsuokezhümia shierei, nie kehoupuo shierei, mhaca puo nu morei mhaca puo nu Kepenuopfü nie chieshü bakecü süsü peleya. Derei tsiedo, süsü ze kemethu di, kikecü puo nu Kepenuopfü nie chie ba shi, süsü ze kemethu di, mission challenge hau nu mhaca se kezashünyü ba. Mu mhaca kerieu liro, hauha uko bu rükra mota molieketuo la, hauha mha kekreipie se vor, hauha kebuwa, bie kediwa molieketuo la, ca kerieu hauha pushünyü. Mu süsü liro kikecü puo ga, the primacy of missions isi di pushünyü ba. The primacy of missions. Sü puoca kikecü puo ga, kerietho-u, morokesuotho-u süu süte. Mission nu, mission ikeshü ki, kerietho mu morokesuo kezhatho ro kikecü puo ga? Mission-e Kepenuopfü mission. Uko voketau Sunday nhie Reverend Mezielie süko sürei kepushüwate. Derei süu zo. Mission-e Kepenuopfü mission we. Kiüdi Kepenuopfü mission ga? Kekreilamonyü puoe puo mission puo ba di, kijü hanu vor di, puo chükeshü themia, puo die ze moketa. Puo chükeshü themia, puo gei, puo chau nu tuolie moketa. Puo neikemo chüwaketa. Mu sidi puo cha pejüwa di, puo thuo chükenyü chü tuoketa, puo thuo puo nei chü tuoketa. Puo mhatho themia süu sü pfhüla vorkecü. Mu themia puo thuo puo nei puo nyü chünyükecü nunu Kepenuopfü die ze kemo chüwaketa süu süla, Kepenuopfü ze kepetsete die. Puo kephouma, Kepenuopfü nei kemo chükecü süu nunu, Kepenuopfü ze kepetsete. Derei Kepenuopfü puo mission puo ba di, no mu a puo chükeshü themia süu sü pfhüla vor. Mu n bu, a bu, puo ki rürei la vorlieketuo la, puoe puo mission süu sü se di vor we. Mu mission ikeshü ki süu sü zo. Kepenuopfü mhatho süu sü zo. Mu süu kezhatho, kerietho. Hauha la nunu Timothi kerieu 2:5 nu uko Paul-e pukeshü süu sü nguliete. Jisu pie se pe puo kemhie, thedonu tha di mhachü kemezhükeshü, mhachü kemenekeshüu Khrista Jisu, uko süu sü siliete. Puo bu nu, Kepenuopfü mu themia kepetse tuoketa süu nu, puoe puo nuo Jisu Khrista ketsepie puo bu thedonu tha di Kepenuopfü mu no mu a donu tha di nu, kezekevi süu sü sela vorshüliekevi, puo süu sü chüshütie. Puo bu themia rhi chüpfü di, cür di, Kepenuopfü mu no, Kepenuopfü mu a kecü donu tha di, peu chüshü, mu sidi, avu bu Kepenuopfü ze kezevi laliekevi süu sü chüshü. Mu puoe puo krus geinu chütsikeshü mhatho süu sü la, uko kephouma nunu kejo vakelie süu sü nguliete die. Mu puo kesie penyüwa di rheila sieketa süu sü la nunu, uko bu kuokeliemia chüliete die. Uko süko sü dieliekeviu nu puo sü lhouketa uko süu sü si ba, a süko va chalie lho. Derei mission ikeshü ki kezhatho-u, kemeyietho-u, Kepenuopfü mission hauha zo we. Süu sü rükra kesashü nyü ba we. Korinthia kerieu 15:3 nu pukecü, kethodie nu thupie kezhütuoi, Khrista bu u kephouma la siawate, sidi puo khruwa, derei kethodie nu keputuoi za se nhie rheila siate. Kepenuopfü mission nu chütsikeshü uko süu nunu ngulie we. Puotei haikecü nu, morei mission conference kemhiekecü, mission emphasis mhatho chie haikecü teiko nu, mhapuo le kesa morosuokecü, mu mhapuo le menuo morosuokecü sikecü puo ba. Mu süu sü kikecü puo ga? Süu liro, the primacy of missions is sending missionaries ikecü keleu nu bataliekevi. Mission nu morokesuo kezhatho sü missionarymia ketseshükelieu ikecü pie se sikecü keleu nu bataliekevi. Mu süu si mokecü putha ca kerieu liro, the primacy of mission is not sending missionaries. Missionarymia ketsepie, dieliekevi zhapumia ketsepie luki haki shükecü süha, u süu part of uko dieu chü ba shi, kikecü puo kepu vorzhü shi, mission ikecü ki süu sürei sa zo we, derei süu kerietho mo we, süha kezhatho mo we kecü puthate. Kezhatho mu kerietho kikecü puo ga, Kepenuopfü mission. Puo chüshü baketa mhatho, puo mhatho kezha süu sü zo we. Teicie huo voketa ki, Wall Street Journal nu mhathuyakecü columnist miapfü puo puo za Peggy Noonan isiya. Puo teicie huo voketa ki America nu organization, institutions kekreikreikecü kropuo survey chü. Mu süko voketa teicie 10 nu mhakikecü puo chü vor shi. Mu uko kelekikecü puo se mhachü zhü shi, kecü sü survey chükecü mhatho puo shi. Süla puoe Wall Street rei assess chü, survey chü. Uko sorkari rei assess chü. Kehou rei survey chü. Public leshükiko rei survey chü shi. Süsie thedze these thukeyakecü journalism shierei survey chü shi. Mu puoe süko sü pete, puotei khashü di survey chü pedi sewa teicie 10 organizations, institutions hako kikecü puo chü vorta shikecü, süsü survey chüshü di, puoe puo nou chü se di dieca puo pushü mu sü ro kikecü puo ga, they forgot the mission, isi shie. Uko mission rükra mote. Kiüdi ga, puo kiüdi sü puta ga. Kekreilamonyü puo survey nu, survey chüshü di ngukelie nunu mha puo pu sakecü puo liro, hako institution hako donu, kehoupuorei ketso si. Kehoupuorei kega za si. Mu sü kega sü liro mha puo ngulietuo, sü kikecü puo ga, a diminished sense of mission. Teicie 10 voketa ki kikecü puo pie uko kele kezhatho, uko mharü kezhatho di mhachü sede zhü shi, teicie 10 sie uko kele sü tsamimia, tsümimia keta. Morei, huomia la liro u mission sü tuo sa mote. Kimhie di sede shikecü keleu nu puorei tuo moketa, morei tsamimia vota zhükecü shikecü ngulietuo isi. Süsie, puoe pu sakecü, sü siketau liro institutions hako uko mission süha rükra moketa la. Mu sidi uko thie kikecü puo maintain chü morosuo shi. Sünunu uko kebu se baketa. Uko thuo uko maintain chü morokesuo sü kele, sü pie uko kele kezhatho chü batakecü la ikecü pu. Mu sidi uko keleko pie, uko sükiraka, uko kekuo pete pie, mia uko se kiya shi. Mia uko se kiya shikecü süha maintain chükecü nu bata shi. Mu sidi uko thuo sedekecü, kikecü puo la sede shi. Mu thie vor kikecü tha puo nu thatuo shikecü süsü kecü chüwata di, mia u se kiya shi. Mia mhodzü kilie kimhie morosuo shi, kecü keleu se ta baketa süsü ngulie ta shi. Hauha kepu, hauha phrükeshü ki, mission nu rei hamhie tuotalie vi kecü, sikecü puo ba. Primacy of mission nu pukeba ki, sü hauha ze kekhe se ba. Mission nu rei, mission pu di nu, missionarymia ketseshü morosuo, missionarymia ketse morosuo kecü pie kerietho chü bata liekevi. Di Ukepenuopfü mission nu kerietho kecü sü rükra mo di sü kebuwa di, morei sü le pecü, le petsa di, hau u mhatho, hau chü kehou, hau chü morosuo ikecü bu rie bata liekevi süsü pu ba. Süha menuo morosuokecü. Mission nu kezhathoe Kepenuopfü mission. Puo chütsishüwaketa, Jisu Khrista geinu chütsishüwaketa mission nu we. Süla a dzü puyakecü kemhie di, it's about keeping the main thing, the main thing. Morosuothokecüu bu, morosuotho kecüu chükelie. Kerieu bu, riekelie, süsü pu ba we. Mu mission nu liro kikecü puo ga, in missions, the main thing is the gospel of Jesus Christ. Sü zo, sü kerietho we. Ca kenieu ro kikecü puo ga, uko bu rükrashü kenyükecü liro, the witness in missions. Uko kechiekecü, mission chiekecü tei hau nu, uko bu ca hau hai lelashünyü ba we. The witness in missions. Mission nu zhapu. Mission nu zhapue dieliekevi, Jisu Khrista kinu kevor dieliekeviu we. Mu dieliekevi süsü, Kepenuopfü puo kehou, Khrista kehou, puo ca kepelemia bu, sü zhapumia chü di, puo sü chü di, puo zhapu chükecü süsü te. The witness in missions is the message of the gospel of Jesus Christ, to which the church, meaning you and I believers, bear witness. Dieliekeviu siliete, dieliekeviu peleliete, mu pelelieketa süsü lanu zhapumia chü di, we thie dieliekeviu zhapumia te we. Süla, Mhakechüko 1:8 nu pukecü, English nu liro phrase kerieu te, Tenyidie nu liro phrase thelatho te, "You will be my witnesses," isite. Nieko a zhapumia chütuo. "You will be my witnesses." Hauha suomia ki pu ga, kepelemiako. Jisue puo siedziko ki süsü pushü. Puo siedziko ki pukeshü die süsü thie n ki pu ba, a ki pu ba. No mu a, avu bu puo zhapumia chüketuo. Witnesses of what? The gospel of Jesus Christ. Süha we. Mu uko die zhapu morei witness dieca süsü puoca si be. Derei lelashüke. Witness ikeshü ki supuo se witness isiya. Nguwaketau, ngutuowaketau. Puo thuo puo nieto nunu rünyü tuowaketa. Morei puo thuo puo kelhou nunu se dzü di experience tuowaketa. Sümia bu witness shüya di. Süla gari accident puo lievi, morei kekrükecü puo lievi, morei puotou kemo dietho kemo case puo nu lievi. Witness puo a mhi pie ngutuo, a süsü situo, a thuo a kelhou nu se tuo, se dzütuo, ita liro, sidi pukethau dieu we meyiethortaya. Sidi pukethau dieu we mha peteu vor sünu bataya die. Uko zhapu witness ikecü dieu rünyükeshü ki. Süla, thenyi kekrei puo nu witness se morosuota liro, sikebau we, methawaketau we, rünyüwaketau we, he or she bears witness ndie. Sü testify chüketuo la, evidence sü khashüketuo la. Kehou bu dieliekeviu zhapumia chükecü süha. Morei kepelemia no mu a kecü bu dieliekeviu zhapumia chükecü süsü leshü liro, zhapu witness puocau sünunu leshü liro, mha puoca meyie sekecü puo keta, uko süsü silie vite die. Kehou bu kikecü mission nu, kikecü zhapumia ga. It bears witness to the saving grace of Jesus. Jisu Khrista geinu, Jisu Khrista ngukemezhie, puo kekhrie ngukemezhie süsü methawa, siwa, nguwa, rünyüwata di, süha zhapumia chütuo puate mo sü. Jisue, "You will be my witnesses," ikeshü ki, nieko methatuo, nieko rünyütuo, nieko ngutuo, nieko thuo nieko kelhou nu se dzütuotuo, di nieko bu a zhapumia chütuo. Sikecümia rübei puo zhapumia chülie vi zo kecütakecü uko süsü lekekhelie vite. Süsü lekekhelie vite. Jisu Khrista ngukemezhie, puo kekhrie sü kikecü puo nunu thapie keshü ga. Uko kephouma nu, kephouma la nunu siata. Kephouma nunu, kephouma bu u penyü setuo. Mu kephouma la nunu uko kesiamia chütuo. Derei Jisu Khrista geinu uko bu rheilakeliemia, kejo vakeliemia chükelie, u kephouma vakeliemia chükeliemia chülietie. Ngukemezhie, Khrista ngukemezhie süsü we. Süsü metha di, süsü siwa di, sü zhapumia chü morosuo we. Romiako 5:6 nu uko hauha ngulietie. Kepenuopfü puo kekhrie thapie kiekeshü sü, demonstrate chükecü süsü kikecü puo ga. We kephoumamia chü baluokecü nu Khrista u la siashü, isidi. Ngukemezhieu we süu we, Khrista ngukemezhieu we süu we. Uko thie süsü zhapumia. We bear witness to that grace of God through Jesus Christ. Süsü zhapumia chü di, dieliekeviu pie se pukecü mia chü morosuote we. Puotei ketsa la a Efesa refer chüta ba zo sü va chalie lhote. Derei nieko la vo di Efesa chapter 2-u nu phrüsi. Efesa chapter 2-u nu Paul-e kimhie di Jisu Khrista geinu Judamia mu Juda kemomia, kepelemia mu pelekemomia, sünie sü bu puo ki vorlie, kemhie tuo di puo ki vorlie. Ze vor sidi unie bu huoniehuo kejo valie mu sidi keze, se ze dzürie chükecü kemhie puo chüshü. Mu sünie ha zeler di kehou nu, kepele kikru puo nu puo chükeshü. Efesa chapter 2, chapter tsü u nou mvüthor phrü menuoshü liro, nieko thuo puo progression sü le di nu phrüshü phi. Süsü we, Khrista ngukemezhieu, chüpie chü kemalakeshüu, kesia nunu chüpie chü perhei lakeshü, kejo vakelie süsü, se vor themia tsüshü, mu sidi themia mu themia donu shierei kejo vakecülie di keze Khrista geinu keze puo chükelie. Uko thie, zhapumia kecü süha, Khrista mhatho süha, u kelhou nu methawa, nguwa, rünyüwa, siwa di, süsü zhapumia chüketuo nu uko ketseshüte we. No thie sü zhapumia mo. Kekreilamonyü, no Jisu Khrista siedzemia, Khristamia puo iya liro, Jisue puya, no puo zhapumia puo te. No puo zhapumia puo te. Mu zhapu witness süha, no n witness. What do you bear witness? Kepenuopfü kekhrie hauha, methawa kedi nu, süha zhapumia puo, a sü zhapumia puo chü ba morosuo we. Sünunu, uko dieliekeviu pie pukecü, dieliekeviu pie zakecü, dieliekeviu pie mia tsüliekevi süsü rübei zo. Ba mo liro kimhie di pie metsüta. Ngukemezhie sü metha mo liro kikemhie di ngukemezhie dze pupie zhapu chüta. Kejo vakelie süsü pie Jisu Khrista geinu kejo vakelie sü pie u vie chülie mo liro kimhie di dieliekevi, kejo vakelie dieliekevi süsü pie se mia ki puta. Sünunu sedetuo we. Sünunu u challenge we. Sünunu puoca nyikelie. Vor sünunu puoca nyikelie chülie we. Ca seu, ca seu. Uko thie challenge hau nu kikecü puo leshü nyü ba ga? Uko bu the call to missions süha le pekrashü nyü ba we. The call to missions. Kiekelie mission nu kiekelie, kekie mission nu kekie süsü leshü nyü ba we. Mu mission nu kekie hauha is directly related to the mandate of our Lord Jesus Christ. Ketsekeshü kezhau, the Great Commission. Nieko tuo vo di, kijü pete bu, themia pete bu, a siedzemia chüliecie di ketsekeshü süsü. Mu kimhie di zhapu chü bata, Acts, Mhakechüko 1:8 nu. Nieko Jerusalem nu, Judia nu, Samaria mu kijü va la ketso, a zhapumia chü votuo. Ketsekeshü die kezhau, mu kimhie kecü cha puo, medzi di pata, chü vota. Uko Mathi 28 nu, Mhakechü 1 nu süsü nguliete. Uko kekieu vor di hanie ha ze kekhie pevi se, hanie ha ze puo chü ba we. Puo mhathou chütsikeshü, Jisu Khrista geinu Kepenuopfü mhathou chütsishü, mu chütsikeshü mhatho sü kikecü puo ga? U bu puo ze, Kepenuopfü ze kezevi laliekevi sü chüshü di, u ze la vor puo ki sülakeshü, chau kese la pie Jisu Khrista geinu kese la pie u tsükeshü. U tsüshü di u bu sünu, puo kekhrieu nu, puo ngukemezhieu nu participate chükelie. Uko bu rei sünu participate chü di methakelie. Sidi süsü pie se zhapu chükecü. Cie liro, sidi Kepenuopfü sünunu uko ketseshüzhie. Puoe uko bu puo zhapumia chünu di uko ketseshüzhie we. Mu ketsekeshü sü Mhakechü 1:8 nu ngukelie sü, pethakelieko ki pushü, derei thie hauha n la mu a la. Ketsekeshü sü thie rei Khrista kehou la we. Süla ketsekeshü kezhau, die kezhau, mu kimhie di chütakecü puo chau, thie rei kehou, Khrista kehou la, tsi zo mu süha ba zo we. To go and make disciples. Sü pu die, Jisue, nieko tuo vo di, a siedzemia, kijü pete bu a siedzemia chüliecie ketsekeshü. Johan 21 nu, uko hauha rei voketa Sunday puo nu kepute. A Puo a ketsekeshü kemhie, I am sending you, isite. As the Father has sent me, I am sending you. Jisu puo thuo süsü pu die. A Puo a ketsekeshü kemhie, a nieko ketseshüzhie, ketsekeshü sü. Themia ketsekeshü die mo we. Ngukemezhie chüpie thapie uko kiekeshü. Kekhrie chüpie uko tsükeshü. Kejo vapie uko tsükeshü. Mu puo thuo puo phou khashü di, Mission Kepenuopfü puo puo mhathou chütsikeshü puo thuo süsü ketsekecü pu thawe. A nieko ketseshüyakecü sü pu thawe. Hauha, thie rei uko la, Jisu uko ki pu thawe, a Puo a ketsekeshü kemhie, a n ketseshüyawe, a nieko ketseshüyawe. Süla uko ketsokecü we, kirapuo, kirapuo vota, kitsa puo vata, kimhie di chüta, süko ketsoshü liro, uko challengekoe kramia, u chiekecü zamia, meyiemia, hora remia rei te nhie. Derei süko ketso molie kenjü di mu. Puoe puo ketsekeshü kemhie, uko ketseshüwata liro, siro kirapuo, a bu kirapuo vo morosuo ga. A bu kitsa puo va morosuo ga, a bu kikecü puo chü morosuo ga, kehou bu ki morosuo ga, kimhie di chütuo ga, ketsokecü süko sü is sure to follow nde. Mu süko ketso morosuokecü kropuo we. Ketsokecü süsü se di, Mhakechü 16, uko nhü kevi die phrükeshü passage kenieu süha, thelau nu sü mehoshünyü bawe. Mhakechü 16, 6 nu 10 ketso uko phrüshüte. Mu sü phrükeshü ki, Kemesa Ruopfüe mha kropuo nu Paul mu puo zeko chakha chüwa. Sidi cha kekrei puo khrülashü. Sidi sie uko dieliekeviu pie putuo di nu, chüliekeviu chüta di nu uko si pa chakha lawa. Derei cha kekrei puo khrülashü, uko sikecü puo, sikecü kropuo nguliete. Ruopfü uko bu dieu pie Asia nu pu mvüketa la. Uko dieliekeviu pie se zaketuo la parliete. Mu Paul-e ho teiu nu puo missionary rüve kenieu te, second missionary journey nu tatuote. Mu süla, kehoura puo vo shierei, Kepenuopfü dieu pie putuo, zhapu chütuo. U kelhou pete khashüwa di, khashü di nu Niepuu zhapu chütuokecü nu te. Zhapu chükeba nu Kepenuopfü puo thuo chakhawa. Asia nu uko bu vo mota. Sidi Misia vo moketa la Phrygia mu Galatiako nu vota. Nieko Angami Bible sekebako puo sietsa mo sü liro uko map kropuo ngulieyate. Mu map one, two, three, map diu. Thuyie kesau nu ta sie page 376 nu Apostle Paul rüve kevo rünako ikecü tsü map puo ngulietuo. Angami Bible nu liro black and white ta zü la map puo kiu kijü keso mu kiu dzü kezha shi kekrei tuolie mota wa. Puo dzü ketipie rhiepie bakecü Angami Bible nu. Area süko liro dzü kezha, dzü kezha te. Mu kratu bakecü süko liro kijü keso te ho. Süla tsü, mu English Bible nu liro, mo si liro colored map kro baya. Mu sü kekhruohikoya. Derei map puo detail se di meholie lo. Derei nieko thuo Paul-e pukeba hau kirapuo pu bate shi. Thechü silieketuo la. Nieko thuo la vo di kitiekinu meho lashü rüvi ba. Derei uko bu Asia nu lemvüta, Phrygia mu, süla uko ta se Phrygia mu Galatia tsate vata. Sü puo, kenieu, verse 7 nu. Sidi Misia kepetsü tsate vorlie tse, uko Bithunia nu lekecü lesie. Dieliekeviu mhatho zhapu chüketuo la zo, sürei. Derei Jisu Ruopfü uko bu sünu lemvüta. Kemesa Ruopfü thuo uko chakha chü lawate. Ndie. Süla uko Misia kijü pfüthe Troa, Troas te ndie, Troa nu vota. Chakhawa, chakhrülashü. Chakhawa, chakhrülashü sikecü puo ba. A kidi sü pu tha ga. Kikecü puo chüta, kirapuo vata, kimhie di chütakecü süha. Kepenuopfü haikecü rei se vor di, u mhodzü nu süya mu sütuo. Mu uko kehou shierei, mialiu shierei süsü si morosuo nyü. Dieliekeviu pie puta di parta liro mha pete nu chakhrüshütuo, sürei zo mote ha. Uko Mhakechü 16 nu mo sü liro. Kepenuopfü puo mharhü puo baya. Mu puoe puo mharhü sünunu, u bu puo zhapumia chü di tuo baya, sü puo. Süla permission, restraint, permission, restraint sü bakecü süsü ngutuo. Uko si vor di si vor Makedonia nu chakhrükeshü süsü nguliecie. Troa nu vorlie, Troa nunu Paul-e zie mho puo ngute. Mu puo zie mho nu mia puoe Makedonia nunu, hei, hieko rüna nu vorliecie, hieko rüna nu vor di hieko khruohi zhücie di kieketha puo süu sü ngute. Phrümenuoshü liro, süu sürei, u nei sekecü, mhaca u nei sekecü puo ba. Paul-e puo mho pema di, co uko sitatuo ho di, puo keleu nunu puo team-u ze tata mo. Puo mho se vor di puo zeko ze kerüchü. Kepu. Ukoe sidi keze kehou chü rei se cha ba di, nde ho Kepenuopfü mote, medote, collectively. Kepenuopfü medo silie di, ukoe sidi ba. Puotei kejü la a süko va cha lalie lhote. Derei mhasikecü kro puo, mhasikecü thakie, kevi se kro puo, uko sikecü, thedze hau nu ngulietuo. Sidi uko bu Makedonia nu vor nu di zie mho süu sü ngu di. Ukoe sidi nu kepulie nde ha Kepenuopfü medota meciete, Kepenuopfü cha khrüshü di uko sünu palie di. Khawa khrüshü, khawa khrüshükecü, Kepenuopfü chüyakecü, thakie hakecü kro puo nu rei uko ngulie vi. William Carey dze leshü liro, William Carey missionary chü India nu vor di. Derei puo India nu vorkecü mhodzü, puo parlie di tuoshü kerieu we Polynesia nu. Island hako nu vo di zhapu chüketuo puo süu süla parlie. Derei Kepenuopfü sünu cha khawa di puo ketsepie India nu süshü. William Carey. Uko William Carey dze si be. Dieliekeviu rübei se vor seyie hau nu sükeshüu rübei mo. Puoe leshü mhasi, printing press shierei, uko Indianmia politics nu shierei, puo geinu sede di Christianmia contribution puo geinu par sekecü uko süu sü ngulietuo. Derei shie, puo cha khawa India nu cha khrüshü. David Livingstone dze kepuie. David Livingstone rei parkecü ki puoe Chinamia, China seyieu nu votuo di, vo Chinamia donu zhapu chütuo di par. Derei Ukepenuopfü puo cha süu khawa di puo cha thalapie Africa nu sülawa kekrei penyate. Derei sikecü ngulie. Adoniram Judson dze nu rei mehoshü liro, puoe India nu vor. India nu vor di mhachüta di vor. Derei Kepenuopfü India puo la mo. Puo bu Burma nu voketuo la puo ketse lapie Burma nu süwa. Uko thuo uko missionary dze, uko Sunday kerei nhie hauha rünyü rei zashüte. Uko thuo uko missionaryko dze rei huomia tuo ze. Uko rei Burmamia kijü nu vota di, Shanmia donu zhapu chüta di nu sie, missionarymia hatie vor. Derei vor di, plane nu Assam nunu kijü thu nu mia tsü ziekecü, sikecü seyie kro ba siekecü, süsü silie di uko pfhü vor di. Sidi vor di hanunu mele salie mota, dieliekeviu pie hanu zawa Shan nu volie mote. Kepenuopfü cha süu khawa di, dieliekeviu se vor uko, American missionarymia bu dieliekeviu se vor uko tsüshü. Khawa khrüshü, khawa khrüshü ikecü baya. N thuo n kelhou nu shierei, n calling nu sikecü puorei balie vi. N krotho nu shierei, n kehou nu shierei, Kepenuopfü sidi chüyalie vi. Derei sü, Kepenuopfü medo sidi takelie. U kehou bu süla thie, süu sürei, le kesa sünu-kecü. Puotei huo nu, uko mission la, uko chiekezhü tei huo nu, Kepenuopfü mele, süu sürei rükra mota hie ke. Mission mhatho nu, chakhra kropuo ze kesewa thie. Nhü, Dimasako donu mhachükezhü pete nu chakha ze kesewa, ciki. Uko süu sü sishüte. Vo di Para themiako, Burma nu, le di Leisi zatie Para tribeko donu mhachükecü, sünu rei mha kropuo mhielie mokecü, ciki sikecü kropuo ba. What is God saying? Sü puo medo mote, puo cha kekrei puo khrüshütuo tsü si ba, sü pu, a sü pu ba mo, a si mo, a rei si mo cie. Derei sü siliekevi cha puo ba nhie. Kepenuopfü uko cha puo khawa, derei puo cha kekrei puo khrülashütuo. Puo cha khrüshükezhü sünu uko puo die ze chü di, tuoshü tuo mo lho ga. Puo die ze chü di, tuoshü zhü mo mo ga. Puo zhapu chüshü zhü mo mo ga. Süsü we, ketsokecü kezhau liro. Puo die ze chü di tuoshü liro, cha khawate, derei puo cha kekrei puo khrüshü süsü silie di, uko sünu tuoshülie. Süla kevo nu, cha puo kha lawalie vi, derei cha kekrei puo khrüshülie vi. Uko Paul-e cha khawa vor di vor Troa nunu, Makedonia nu puo kiekeba, süsü si di vokelie nunu kimhielieta ga. Dieliekeviu we, thie uko Europe isiya, dieliekevi tsieu we, puo geinu Europe nu lerkelie kerietho. Philippi kehou, Europe nu kehou kerietho chüliete. Mu mia puoe, mhanunu puo thuo, puo Kepenuopfü medou si mo di, chütuo, mhatho shikecü puo chütuo, tuo liro. Dieliekevi mhatho kimhiekecü mhatho rhi puo nu par shi, pulie rete. Derei Kepenuopfü mharhü puo bakecü la, Kepenuopfü mharhü puo bakecü la. Kepenuopfü keleu, Kepenuopfü medou si nu sünu phiha pikeshüu nu, dieliekevi tsiu se vo Europe nu chüshü. Uko sidi Corinth, Thessalonica, kehou seyie rüna süko sü dze rünyüte. Paul-e süko nu vo di dieliekeviu pie pukeshü, süko pete Europe nu te. N cha khakewako nu dieliekeviu volie mote me, kenuotsa süko nu rei volie zo, süko nu rei volie zo. Derei Kepenuopfü puo mharhü puo baya, n bu, a bu, kehou hau bu, seyie hau bu, hau ki zhapu chütuo ikecü mharhü puo baya, uko Kepenuopfü mharhü süsü se di tuoshüke. Uko Macedonian Call hauha, Macedonia nunu kieketha hauha, voketa Sunday se nu calls hauha rünyü bate. Macedonia nunu mia puoe vor di hie khruohishücie di puketha kemhie Sunday seko nu. Seyie kiu nu shi, Shanmia me, vor di Southeast Asia seyie ki ho me. Uko thuo uko mission lie ho nu me. ABCC missionaryko vor di zhapu chükeshü lie shikecü ho nu me. Burma nu me, Kyrgyzstan nu me, kedi Doyapur nu me, le Bethel Baptist Fellowship New Market nu me, haki ha me, ler di kehou nu me, Macedonian Call mia puoe kieketha kephe, kieketha pfhe sü, no sü si ba me. Jihova n kiekeba, n chiekeba, kiekeba, süsü si ba me. N kiekeba sü si ba liro, sünu die ze chü di phiha pieshükhe. Phiha süsü pieshükhe. Home mission chü morokesuo kekra ba die. Hakia zorei, kitiekinu zorei, uko thuo uko kehou nunu zo shierei chü morokesuo kekra ba die. Uko tsie, krüta se morosuokecü. Sunday school kepetha dzü di, pfhü pedzü zhie. Sü mission lie puo mo me, home mission mo me süha. Uko nuonuo tsie sierkezhü phou. Hakoha khruohi pie uko bu Jisu Khrista silie di, u siedze kenyimia chülieketuo. Kepethamia se morosuo ba, kepethamia pfhü pedzü ba. Nhiciko huomia Macedonian Call-u pie n kie ba me. Le Bethel Fellowship nu lietho ba thor, chü morokesuo ba thor. Sunday schoolko n zhü sie, le di training khashü. Kepetha, nhiciko petha zhü training khashü di thie Sunday school-u meti se parlietecie. Cha khrükeshü Kepenuopfü, die ze chü re se uko kepetha tsa se ba, puotei rei jü, sümhonu lockdownko salie. Derei, Kepenuopfü nunu khakeshü süsü la nunu, kepethamia kro puo vo di u tei khashü di, kepethako train chüshü. Thie uko thuo, uko nuonuoko meza sedelie, izie. Le haki ha me, uko home mission nu. N zanuo ki me, a dzürei puwate die. Chazou vo di missionary kam chükecü. Thailand nu votuo, Laos nu votuo, Cambodia nu votuo, morei Kyrgyzstan nu votuo liro, süha u nu mehü se. Mu süsü sikecü ba tuo zo. Derei le di n kithuo ki, dzü tsopfü kemezhie di, miapfü puo puo nuonuo thekelie njü, puo leshüki phi shulie njü bakecü, kikru puoe kecüca dzü di, puo thuo puo ki rei maintain chülie njü, puo ki tsü kepa rei nhülie kenjü kecü, n sie zanuomia sikecü puo ba. Süla ro u nounyü zü tsa sete. Sikecü monyü, sikemo do chü bata zo, ketso bakemo, u rüli ketso bakemo, viko ta kecü kele nu rei bataya die. Nieko sitaya mo shi. A la ki puo sitaya, ketso sü sie ketso kekrülie te mu. Ketso pie u thuo tsü kelie te mu. Kele sikecü rei bata die. Home mission, süsü la u nounyü, thenu kenyü süsü rei, tsataya mo ki shi. Chazou vokecü, as important as that is, home mission rei süsü meyie se bawe. Uko Compassion nu thie Niepuu pezie rei mhatho kro puo chüshü die. Sünu Kepenuopfü n bu chüliekevi chayo puo khrü n tsü ba me? Vor di kekhruohikeshü, vor di uko la kecha chükeshü puo shierei, vor di uko liekho chüpie uko tsükeshü sikecü puorei nhie, home mission, Kepenuopfü kekhrie thapie u kieshüketuo la. Morei sünu mha chü kekhruohikeshü, mha khrüpie kekhruohikeshü, kecü kekreipie u tsükecü süsü rei nhie. Uko cross cultural mission dze rei rünyü seliete. Thechü süko nu Macedonian call-u, kekie pfhe süsü, n kie ketha pfhe süsü si ba me? Uko kepu la la morei, sicü se morosuo bawe, nie kehoue sü chülievi bawe, Angamimia silievi bawe kecüko süko sü rei rünyülelie vorliete. Derei ba hu shierei, chazou rei zo, rüna chü kekrei nu rei zo. Derei thie South East Asia ki Nagamia bu vo di zhapu chükeshü süsü mengu di Nagamia kiekeba. Mu sürei specifically Angamimia bu vorcie. Uko sü Angamimia si pevi zhü la mo di Angamimia missionary vo di u ze mhachü bawayakecüko la. Seyie kekrei si petsa zhü la rei nhie, nie themia ketseshücie. Uko missionaryko kinu siliete, English pie pethakecü rei. Theology phrü morei vi, isi di pu die. Kepenuopfü die phrü di u theology degree puo ba mo shierei, vo di zhapu chülievi ba. Pethalievi ba, English pie pethalievi ba, rüzhü kitsa pie kekhruohilievi ba, mu süko sünunu, uko mission, the primacy of mission, dieliekevi süsü pukecü cha süsü ngulievi ba. A dzü rei pu bate hoha. Hieko liethomia, theologically trained, morei pastor, idi missionary chüta di seyie kekrei nu parliro, vo di immigrationko nu hieko khaya. Dio la ga, hieko liethomia kecü la. U degree ketso mu theological degree ta. Mu uko si mota. Nanyü kitsa, Christianmia nanyü kitsa süwe sie cie mu cie, süsü khaya. Derei u theology degree bakemo mia, MA, BA lievi, MA literature lievi, English lievi, u BA training baketamia lievi, daru kesimia lievi, rüzhü kitsa lievi, business themia lievi, sikecü puoe vo di seyie kekrei puo nu votakecü chü siro, süko u nei se di u permit chüpie u tsüshüwa. Mu u bu ba cha seliekevi permit rei pie u tsüshü, hieko liro limited. Sidi se rüna haikecü kro puo nu rei volie suo, sikecü kro puorei baya. Liu chau meya si bawe. Mha haikecüko nunu thie, Niepuu zhapu chüliekevi süsü bawe. Laos nu uko missionary miapfü vor die. A mhatsü keba ki puo rüchü ba. Uko bu vo di uko khruohikeshü mengu thor ba. Cambodia nu shierei süsü pu baya zo. Thailand nu shierei süsü pu baya zo. Themia hakoha, uko mhie tuokecü la, u zhorüli kemhie sekecü la. Bau shierei Southeast Asia nu uko tsopfhü mu voliekevi cha vi thor bakecü uko bu süsü lesson ya we. Uko, tuokeshü nu, khakeshü nu, ketsekecü nu, mu süko nu, se, mu chakecü nu, hakoha pete meyie ketuo bakecü süsü leshü khe. Huomia tuoshü morosuo, mia pete missionary chülie kenjü, süsü si zo. Kepenuopfü mia kro puo kiepie mission na u ketuokelie kro puo ba. U kehou nu rei süsü ba. Short term lievi, puotei kedzüu puo la lievi, puotei kecha la lievi. Ukepenuopfü süsü kiekelie sikecü kro puo batuo. Missionary, mia kro puo kiepie missionary chütuo. Mia pete missionary chülie kenjü. Derei mia pete bu zhapumia chüketuo, witness ikecü we mia pete te die. Mia pete te die. Theology phrükelieko la, morei kehou lietho chükecüko la, sidi pu mo die. Mia pete te die. Kepelemia pete, zhapumia te, zhapumia te. Tuokeshüu nu, puorhi kekreikecü nunu tuoshülievi bawe. Ketsekecüu shierei tuokeshüu ze meyie se. Ketsekeshüu ba mo liro tuokeshüu kimhie di thepfu di tuoshülieta. Süla thie u kehou nu ketsekecü ministry süu shierei, uko sünu thetho chü sashü morosuo bawe. Mu sünu sükerüka thau bu rei puotou ba di, u missionary mia parlie liro, u mhaphro mhaza puotou di nu, u bu tsopfü kemezhiekecü sikecü chüta molieketuo la. Uko ketsekecü sünu shierei, thehie chü sa morosuo ba. Sünu u khasashükecü sikecü chütuo we, uko tsiedo thelau nu. Sürübei mo, se chakecü nu shierei. Kecha nu shierei, uko themia se morosuo bate. Uko Jihova mission die kekreikecüko dze pushü di kecha chü vorzhie. Uko Sunday metsi seyie puo la chaya. Nieko sü le ba mecie nde. Siako mo seyie, laki puo, seyie rei vo kia ba si mo di pemo kecha chü baya nde. Derei mhapuorei mo, Kepenuopfü si ba. Mu uko cha keba hako nu, seyie hako ha la cha keba nu, Kepenuopfü kikecü puo chüshü ba shi, we si molie vi. Derei Kepenuopfü uko kecha rünyü bawe. Seyie kekrei, kepelemia kijü pete, seyie cha keba, seyie hako la cha keba, uko rei mia ze di kecha chü ba. Uko mission, uko thuo uko lieko la shierei, mu kijü nu mission la chakecü, kechau nu shierei, uko tuokeshümia, ketsekeshümia ze kemhie tuo, puo importance-u kemhie tuo we. Mu süsü ze ketuo di kikecü puo ga, khakeshüu rei we. Khakeshüu rei we, süki raka khakeshülie vi, süki raka rübei mo. Süki raka khakeshülie vi, u tei u zha khakeshülie vi. That is also giving. U expertise, no kikecü puo nu vi ba shi, sü pie mia tsükeshü, süsü reilie vi. U expertise, giving süha. Uko sünu rei, tuo sashü morosuo kecü süsü bawe. Thie uko mission lie, bau shierei people group, ki rhi nunu leshütuo liro. Uko Akhomiako, Assam nu Akhomiako donu mhachü ba, sü people group puo te. Mu kepele tsa sekecü people group puo te. La vor di Dimasako, Dimasamia rei people group puo te. Mu uko thechüu meya thor ba, uko thechü kro puo nu vokeshü dze süko sü mehoshüte. Vor di Nagaland nu keba le di Doyapur area tsüki tsü rübei zo mo. Palu zatie Dimasamia kijü za bako ba. Uko Karbi Anglong nu rei ba, Hojai nu rei ba, Cachar nu rei ba, ya district kekreikecü die nu bakecü süsü ngulie. People group Dimasa number 2 te. Uko missionary vo di Kyrgyzstan nu mhachü keba dze, puo suomia donu mhachü ba. Kyrgyz themia mu Russianmia donu. Süla Russianmia mu Kyrgyz people groupko donu rei mhachü bakecü, ukoe sikecü chü bakecü pulie vite. Burma nu mhathoko mehoshü liro, Para tribeko donu mhachü ba, derei mainly Burmeseko mu Naga Burmeseko donu mhachü bakecü süsü ngulietuo. Süsie Uriyako people group, Uriyako donu rei mhachü bakecü ngulietuo. Hakia uko thie Pastor Khalik vor di, Nagamese kehou nunu, chazou nunu vorkeba, Biharimia shierei, UP themia shierei, Uriyamia shierei, Tripura nunu vorkecümia shierei, süko donu mhachü bakecü uko süsü siliete, people group kekreikecü hai bawe. Thie hako nu vo di, mhatho chükezhüko nu kekhruohishü morosuokecü. Mhatho chüliekevi mu chü morokesuo cha ba thor. Nilendro rünau nu, Borogaon nu, puo Assam mu Manipur border nu rünayo puo nu baya. Puo rüna nu puo rübei kepelemia. Mu puoe kepele chü kerietho. Mu puo kehou liro First Dimasa Baptist Church. Mu member liro puo kikru rübei. Sizo zo. Puo nou mehethor rei mhachü ba. Mu co va vo, puo ze kesekecü ki puo cha mezhie za tuo mo shi, kerü mo nu kepelemia vorlie mokecü la. Sidi a rei puo test zhü mhie di ketso zhü dio mia. Mia sa puorei vorlie mo zha dio le ba. A si zhü, puo nou mese di nu, a mha puorei mo. Vo kerieu va puo a ki pukecü, kehoukiyo, puo rüna la ro zaza ta zo. Mu ketsoshü no kepelemia ba mo mu kehoukiu chü pezha pie kidi haita. Kepenuopfü themia ze vor ho petsushütuo di a ki pu. A süla co va la vokecü ki sü puo die shi puo ki pushü, no sü pushü a sü rükralie di n kikru zhie mo cierei, dio mhie zhü le ba. Puorei puo cha mezhie mo zo puo, puorei puo cha mezhie. Puo dzüku zhü puorei ngu mo. Puo dzüku zhü puorei ngu mo. Sikecü monyü uko themia ketsepie, puo khruohishütuo bakecü süsü si di, mission board-e sü la rhükezhü la, puo nou mvüda ba mo. Uko missionary chü votuo liro, missionary bu hanu batuo kecü kiu rei chüpie ba. Puo zü bu hanu do, mhacha ki hanu do di, süko rei thapie, hieko kie ba. Mia parlie liro uko huomia, vo puo khruohikecü süsü. Puotei huoyo la, süsü la, dojü bawe. Sidi u nou mvüthor rei mhachü ba. Mu uko vo khruohikecü süsü, mengu thor ba. Vo ro kikecü puo chüta di puo ketsoshü. A vo di kiko mere di mia la kecha chütuo we, sü puo. Tsali chülie süsie vi se tuo, guitar khulie süsie vi se tuo, guitar se di, a sü ze di vo, Dimasamia tsali chü di zhapu chütuo, puo süko rhü ba. Mu cha si di, mia, Jenpu zhapu chüliekevi. Nko thuo nko lieko nu shierei, zhapu chüliekevi cha, süko sü bawe. A puotei ketsa la tsüzie, opportunitiesko pu sa lhote. Derei, nie Kepenuopfü mha puo nu, nie bu chüshü nu kecü, tuokeshü nu lievi, ketsekecü nu lievi, chakecü nu lievi, khakeshü nu lievi, Kepenuopfü mha nu nie rüchü ba liro, süu le petsüwa hiecie. Süu le petsüwa mo di, se vor di mission board chü rei morei hieko kehoupuorei ze kezashücie. Kimhie di kezie duo di nu, Kepenuopfü nunyü pie n tsükeshü, süu sü, süu chütsilieketuo, Khrista kehou nunu kimhie di chütsilietuo shi, nko keze di kerhü di Niepuu zhapu chükhe. Kekreilamonyü UBC-e, cie chü keba ki rei, ha chü keba zie ba chüliekevi, mha kekra nu, Kepenuopfü theja la nu, uko chüliekevi, süu sü bawe. Thenu tsüta mo, thenu mereta mo. Uthuo thachüko leta mo. Di Kepenuopfü cha puo khrüshütuo ba liro, sünu u nei sie di nu keze phiya süu sü pie shü di, puo zhapu chüketuo la. Puotei kedzü puo latuo mo, puotei kecha latuo shi. Dioba do puo latuo mo, thekhrü puo latuo mo, thekhrü se latuo mo, teicie puo latuo mo, ki kecü puo tuo shi. Nie, kikecü puo chüshü nyü ba shi, Kepenuopfü nunu kikecü puo pie nie tsü ba shi. Süu sü se vor di keza di, uko keze Niepuu zhapu chü, pezha sakelie, sikecü chükhe. Nichie di nu, Kepenuopfü dieliekevi hauha bu. Dieliekeviu si mo keba, dieliekeviu lie mo keba, thenu khrüre keba, süko sü ki vo di, u bu dieliekevi süu sü liepie u vie chü di, u siedze kenyimia chülieketuo la, uko keze sikhe. Thelau nu keze di, mechü kecha chülie nyü bawe. Mu süu nu, Kepenuopfü voketa, diobako nu, thekhrü hau nu, kikecü mo nu, uko rüchü ba shi. Kikecü mo nu n rüchü ba shi, kikecü mo nu n chie n kie ba shi. Süu sü rükra la di süu sü se Kepenuopfü ki vorkhe. Mu süu nu no, Niepuu a cie rei metsülie mo ba zo le, ikecü puo tha puo nu ba liro, no bezie rei chü kemetsü pie a tsüshücie, se Kepenuopfü ki chacie. N nou nyülie nyü ba, derei thenu kenyü vorlie mo ba me. Kepenuopfü ki chacie. Kepenuopfü no a nou chü penyüshücie. Kepenuopfü mha puo nu thapie n kie ba me. No süu nu phiha pie shüketuo, o shüketuo, michie ba me. Tsiedo kethepfu se di, Kepenuopfü kikecü puo nu n kie ba shi, no kepele se di, o sikecü nu, sikeshüu nu, Kepenuopfü no se morokesuo. N phiha kikecü puo ngu pie morosuo shi, puo süu nu n khruohi lashüketuo no süu sü pele di, n khapie, n kekie süu nu, o shükelie chücie. No available ba me, Niepuu kehou kera puo shierei, no a ketseshücie, idi ler ba me. Tsiedo Kepenuopfü ki, kira puo tuo shi, no cha khrüpie a tsüshücie kecü, Kepenuopfü bu thapie n kieshü nu kecü, süu sü se chakhe. Mhaphro, mha huo nu Kepenuopfü, mhaca dieko nu, no chüliekevi thapie n kie ba me. Süu nu, u khashükelie chükhe. Kepenuopfü bu u kehou khruohishüketuo la, keze di, mechü kecha chülietuo me. Khrie kemesa Niepuu Jihova. Hieko tsiedo keze di mhatho chü vorkelieko la kethezie pie n tsüshüya. No Niepuu Jihova dieliekeviu pie hieko tsüshüwate. Mu n dieliekevi süu sü mission mhatho kezhatho kerietho morokesuotho we. Hieko tuokeshüu mo we. Derei Niepuu no chükeshü n mhatho n mission we. Süla thie Niepuu hieko bu mission süu sü si rünyü metha di, Niepuu Jihova experience shüwaketamia chü di, n zhapumia chü di tuoshükeliemia chü phrecie. Methawa, rünyüwa, siwa. Derei Niepuu hieko chülie si mokecü, tuoshülie si mo bataliekevi, kethepfu nyilie mo bataliekevi, hieko nyie bataliekevi, sikecü nu ba mo no süla Niepuu Jihova, hieko khruohishükelie chülie. Niepuu no kikecü puo nu hieko kie ba shi, no kikecü puo nu hieko nu pu ba shi, hieko bu süu nu Niepuu tsiedo n pfhe khokelie süu sü chücie. Kethepfu pie hieko tsücie, Niepuu Jihova. Hieko ziedzükecü, hieko kemhakecü, sikecü huo nyi liro, no süko nu Niepuu hieko khruohishü di hieko bu, hieko kemhata hiecie. Tuokeshü nu shierei Niepuu Jihova, thepfu di tuoshülieketuo, no hieko khruohishücie. Ketsekecü nu shierei Niepuu n kehou bu, thepfu di ketseshülieketuo, hieko bu hieko dojüko chü saliecie Niepuu Jihova. O Niepuu Jihova, chakecü nu shierei, hieko bu cha sacie Niepuu Jihova, mu n ki chazhü zocie. Kekreilamonyü Niepuu Jihova no pushüwate, lieyiemia ketseshüketuo la, hieko bu n ki cha nu shi no ketseshüyakecü la, hieko bu chazhü zocie Niepuu Jihova. Siro khakeshü nu shierei Niepuu Jihova, süki rüka rübei mo, derei hie tei hie zha, hie chüliekeviu Niepuu, hieko bu khakeshü nu se n rüsuo di n zhapu chüshülieketuo Niepuu no cha khrüpie hieko tsücie. Mha kikecü puo nunu hieko kie ba ga? Mha kikecü puo thapie, cha kikecü puo thapie hieko kie ba shi? Niepuu no sünu Kemesa Ruopfü bu hieko chü kethepfushücie. Hau nu Niepuu Jihova no hieko cha kha ba me, hieko tsiedo Paul mu puo zeko kelhou nu sikelie kemhie, no khakeshü sü hieko bu siliecie. No cha khakeba sü hieko bu merümvü di Niepuu sü pfü phatuo, hieko bu hieko kitsa silata hiecie. No khashü, derei Niepuu cha khrülashüyakecü Kepenuopfü, no tsiedo n geinu süsü rei thapie hieko kieshüte. Süla Niepuu sikecü hau nu hieko ze tuo vo zhü liro, Niepuu no süca cha khrüshü di hieko bu n medo süko sürei silie Niepuu Jihova. Mu n medo nu tuokeshüu nu therie ki we Niepuu Jihova, mhathoko mo kemhie, themia sikemo kemhie, o Niepuu silie, mereti kecü kemhie lievi. Derei n dieliekevi tsieu Niepuu mhakipuo nu rei prukeshü kemethuo chütaya mo, Niepuu no n die nu pushüwate. No süsü bu sier di, rüchü sier di Niepuu Jihova, memialiekecü, puo si pfüliekecü, sidi Niepuu Jihova puo si puo cie kezashüliekecü, n dieliekevi we puo kekuo nei pie si we. Süla Niepuu Jihova, tsa mere, themia si mo ikecü Niepuu süko sü se di hieko bu, no cha thapie hieko kie bakecü, ko nu Niepuu hieko bu süko pie n chakha chüwa hie, hieko thuo hieko chakha chüwa hiecie. Tsiedo Niepuu Jihova, hieko kehou khapie n pele lashüya. Mialiu shierei, siro Niepuu mia krau shierei pie n pele lashüya we. Hieko bu Jihova mission thekhrü hau nu rünyükelie, sikelie hauha ze di, Niepuu, tuolalie si mo baketa, melelie si mo baketa, sikecü chülata hiecie. Hieko bu hieko thuo hieko ba nu, ba kethegu la bata hiecie. Derei Niepuu no hieko rüchüshü, hieko nu pushü, hieko hüshü. Kethepfu pie hieko tsü di Niepuu, hieko bu Niepuu kikecü puo chü morosuo ba shi. Tuoshü morosuokecüu nu, ketseshü morosuokecüu nu, khashü morokesuou nu, se cha morokesuo nu, Niepuu, hieko bu thepfu di phiha süsü pie la sashükelie chüliecie. No hieko chie sashücie, Niepuu Jihova. Metsülie mo keba ra Niepuu, no kemetsü, metsü meciekecü chatha sü pie se n kehou tsücie, Niepuu Jihova. Thepfulie mo keba ra Niepuu, no kethepfu khashücie, Niepuu Jihova. Mu no thie hieko mission mhatho chükezhü, cie chükezhü mhatho peteko mho gei theja khashükelie chüliecie di chaya we. Hieko missionaryko la rei Niepuu cha vorliete. Hieko thuo hieko missionary n kehou hau nunu parkelie, uko mia seko la rei n pezie. A dze shierei, Sito shierei, Nino shierei, siro unie nuoyo Viso shierei Niepuu khapie n pele lashüya. Uko geinu Niepuu Jihova no mha kezha chü sashücie. Mu thie uko kemhie di Niepuu Jihova, kepenuo nu rei, kepetse nu rei, no thie hie kehou nunu khriesarümia lievi, phichümia lievi, Niepuu n kekie süsü si di n die ze chü di tuoshütuokecü themia pesepie Niepuu hie kehou nu süsü, hie kehou bu süko sü ze di Niepuu ketsekecüu nu thepfu di, thepfumia di Niepuu Jihova n zhapu chülieketuo no hieko khruohi sashükelie chüliecie. Hieko tsiedo Niepuu, hieko mhatho chü vorkelie peteko la kethezie pie n tsüshüya we. Hieko haidi Niepuu tuo la se, cha hieko thetse nu tuo la kevo nu, hie kitiekinu la kevo nu, siro n medo liro Niepuu diebado kesa puo nu, no hieko pelekeshü mhathoko chü la kevo nu, no n Ruopfü bu hieko chathalie. N kekuo pie hieko tsüshü, Niepuu Jihova, n mhasi pie hieko tsüshükelie chülie. O siro Niepuu Jihova, n kekhrie, ngukemezhie, mu Kemesa Ruopfü krotho süsü bu hieko mia puopuokecü ze si tuokelie chüliecie. Jisu Khrista kelakelieu za nu chashü we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie, pezie.